hei in chungah hian dragon fruit kan dah ti hian dar sar deuh hian ama du anga om tur hian an mani nuam ti dan bera han tron khom emo han soisak han phuar khom dewa han da khom emo lo khan mani tlatin kan tat dar tira ara nem phian mai le hala hei kumina voi ni ra na ni to so sen ra tam khop mai parte tuna hian ang zan nge ra khu ta khon pakha ta oma heta hian ania patni chuan pathum pali panga paruk hela ma hian pali a om boka paruk pasa pariat pakua som pakhat ani chu panga zo kan hi ta hian oma tuna hian min mai to hi lo mai tur hi som pakhat borvel a omani ti chuan a sen nakina ron puitling le mai tur hi pakhat pahni pathum pali panga paruk pasari pariat heta ko pakua heta ko om huna tanga ka chiar ngot po hen pakua hi ka chiar pha asir lama te po son ala oma dragon fruit hi thave khop mai ti hen le ngai lovin in chunga hian kan khama thing veling engemaw hi tin rotuai ku nim na troi le kan thlai troi kan chome troi le rotuai kor ti te kan vura han ngai em mai ni chuan hela ya hian kan da boka so var chi ni boka a var chi hi tam khop mai so ara le treu don so po so komina voi ni ra na tur ni tuna so na para sen min mai tur enga mozat omani dragon fruit ta jong kan in tau del khop mai pak ara hi lian em le ngala kan dragon fruit hi a sel thina tun ha tak thian heng hi ro tui tam lu tuk wang nge ni ro tui tam wang te poni mai thea pon hi vari na bo theta ni danga phei chuan hei heng te chu sel le em loi sia ni danga phei chuan ara hi lian thei pakhat hi pahni hi ke ji khat ang borvel ani ang chu tiang khopalian chu ara thina ni heng te ko hi ara tha em maya heng lai te hi di han in chunga heng kan siam ve me maya an pung du em khopa apunga ara kan suata tiang chuan kan ti thina di han man du to ka zam dar tur hian kan han da thave mai khop pani